Halo, apa kabar? Kembali lagi dengan saya, Bidan Dian Pramasari. Kali ini kita akan masih membahas mengenai permasalahan seputar ASI. Banyak hal yang terjadi pada saat proses menyusui, di mana pada saat proses menyusui terkadang bayi mengalami sakit. Sakit yang sering dialami oleh para bayi biasanya adalah batuk, panas, pilek. Nah, pada saat fase ini tentunya bayi juga akan mengalami kesulitan untuk menyusui, apalagi pada saat bayi ketika mengalami permasalahan pilek dan batuk adalah berkaitan dengan proses pernafasan, dan hal ini juga menjadi kendala pada saat si bayi menyusui, karena pada saat menyusui bayi akan semakin kesulitan untuk melakukan proses penghisapan payudaranya. Bagaimana sih caranya, posisi yang tepat untuk membantu proses menyusui pada saat bayi sedang mengalami batuk bahkan pilek sehingga dapat mencukupi asupan nutrisinya dalam proses pemenuhan ASI eksklusifnya. Proses menyusui yang biasa kita lakukan adalah proses menyusui dengan teknik bayi tidur ataupun menghadap ke payudara kita. Nah, pada saat si bayi mengalami batuk pilek, posisi yang seperti demikian akan dapat menghambat atau akan dapat mengganggu proses pernapasan si bayi pada saat proses menyusui. Nah, bagaimana sih alternatif posisi menyusui pada saat bayi mengalami sakit batuk pilek, terutama pada saat gangguan pernapasan? Nah, salah satu contoh atau triknya adalah menyusui bayi dengan posisi duduk. Bagaimana caranya? Yuk simak terus penjelasan video saya. Yang pertama yang kita lakukan adalah memposisikan bayi menghadap pada payudara kita. Jadi posisikan bayi menghadap dengan posisi duduk. Tangan kita melakukan sangga pada bagian telinga. Kemudian bagian kanan kiri telinga kita menyangganya dengan menggunakan ibu jari dan telunjuk. Dan kemudian atau kita menggunakan jari tengah yang terpanjang. Nah, setelah itu kita posisikan bayi duduk menghadap payudara kita. Kita sangga, kita posisikan posisinya duduk. Nah, kemudian yang pertama yang kita lakukan adalah memposisikan bahwa posisi ibu nyaman terlebih dahulu, kemudian bayi diposisikan duduk menghadap payudara ibunya. Kita melakukannya dengan menopang kedua lehernya, kedua telinganya dengan menggunakan ibu jari dan jari tengah. Dan jangan lupa memposisikan bayi dengan senyaman mungkin. Kemudian bagian punggung kita tahan dengan tangan dan kita posisikan duduk di atas paha ibu. Apabila bayinya masih berukuran kecil, dapat dibantu disangga dengan menggunakan bantal. Kemudian kita posisikan, arahkan posisi duduk tersebut kepada payudara si ibu. Kemudian kita melakukan proses menyusui dengan posisi tegak ataupun posisi duduk yang harapannya pada saat proses menyusui, apabila bayi mengalami kendala batuk pilek, tidak mengalami kesusahan bernapas pada saat proses menyusui. Demikian alternatif salah satu melakukan proses menyusui pada saat si bayi mengalami batuk atau kesusahan bernafas pada saat si bayi sakit. Semoga teknik dan informasi ini bermanfaat pada ibu-ibu yang mengalami bayinya sedang batuk pilek ataupun mengalami kesusahan, kesulitan pernafasan, dan semoga tetap semangat untuk menyusui. Salam Rahayu.